Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Урыстәыла Ахада Владимир Путин анапынҵа риҭеит Аԥсны арбџьармчқәа рырҿыцра иақәхарџьхо аԥара азоужьразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩразы. Ари апроект азы ажәалагала ҟарҵеит Урыстәыла аиҳабыра. Адҵа ҟаҵара инақәыршәаны, Урыстәыла атәылахьчара аминистрра адәныҟатәи аусбарҭа ақәыршаҳаҭны аԥсуа гани иареи аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргароуп. Ари азҵаара аганахьала ианеицәажәалак ашьҭахь ауп аиқәшаҳаҭра анапы анаҵаҩхо. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс». Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр зхадараҿы дыҟаз аделегациа алахәын Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспублика амш азгәаҭара. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов дидикылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ажәлари рыхьӡала Даур Ақаҩба Анатоли Бибилов идиныҳәалеит ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла амш. Анатоли Бибилов аҽазныкгьы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит алхрақәа рҿы иигаз аиааира, егьизеиӷьеишьеит ажәлар рымаҵ аураҿы аихьӡара дуқәа. Ҳредакциа иаиуит Ԥақәашь ақыҭа ауааԥсыра рҿынтә ашәҟәы. Уи аҟны Рауль Ҳаџьымба атәыла ахадас иалхра идырныҳәалоит. Изеиӷьаршьоит агәабзиара ӷәӷәа, аихьӡара дуқәа, ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара аус аҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Ростовтәи аобласт аҿы иҟоу Михаил Шолохов имузеи анапхгареи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аиԥылара мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа икабинет аҿы. Иқәгылараҿы иазгәеиҭеит «Тихий Дон», «Поднятая целина», «Они сражались за Родину», «Судьба человека» уҳәа егьырҭ Михаил Александр-иԥа Шолохов иҩымҭақәа ишҭыҵыз еиԥш, иклассикатә аԥҵамҭақәаны ишыԥхьаӡахаз. Аҩымҭақәа рыла иҭыхуп бзиа еицырбаз афильм «Лыԥшаахқәагьы». Аиқәшәара аҩбатәи ахәҭа мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи алархәны. Мало сведений о том, что Михаил Александрович бывал в Абхазии. Но он бывал, да. Правда, следы этого посещения Абхазии, наверное, вам, молодым, будет очень интересно найти. То, что я скажу, что это великий писатель, ни для кого не секрет. Но для многих секрет, что это был в 34 года избранным академиком Академии наук СССР, дважды Герой социалистического труда. Амузеи аиҳабы Ольга Нестратенко лықәгылараҿы иазгәалҭеит амузеи аҵак ду шамоу аурыс классик Михаил Шолохов ихьӡ анаунагӡатәразы. Лықәгылара иацҵо амузеи ахь ааԥхьара рылҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Иара убас иазгәалҭеит Шолохов изкны аҭҵаарадырратә усумҭақәа згәы иҭазкуа рзы амузеи ашәқәа еснагь ишаартхо. Ирҳәоит Михаил Александр-иԥа Шолохов изныкымкәа Аԥсны даҭаахьан ҳәа, аха уи атәы зҳәо ахыҵхырҭақәа даараӡа имаҷуп. Ас еиԥш иҟоу цқьа еилкаам афактқәа рыҭҵаара згәы иҭазкуа астудентцәа рзы амузеи аҿы еизго аматериалқәа рацәоуп, лҳәеит Ольга Анистратенко. Мы знаем, что Михаил Александрович бывал на абхазской земле, но, к сожалению, у нас такие крохи информации об этом, поэтому я обращаюсь к вам с большой просьбой. Вот поднять те материалы, поднять, потому что наш писатель всегда с большим уважением относился к тому месту, куда он приезжал. В Вешенской к его дому просто не зарастала народная тропа. Я благодарна, что вы восприняли с такой благосклонностью наше предложение заключить соглашение о сотрудничестве. Я думаю, что дружба университета и нашего музея будет долгой. Михаил Шолохов имузеи аартын иара дахьиз Ростовтәи аобласт Вешенская ақыҭаҿы 35 шықәса раԥхьа. Ари машәыршақә иҟамлаӡеит, абри ашықәсан иԥсҭазаара далҵит аклассик Михаил Шолохов. Аҩганк реиқәшәара аҳәаақәа ирҭагӡаны анапы аҵаҩын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети амузеии русеицуразы аиқәшаҳаҭра. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылазы иҿыцу агәыҳалалратә аукцион «Анапқәа рыԥхарра» мҩаԥысит ҳа ҳҭнықалақь аҿы. Афонд «Ашани» аколлекциатә кьанџьақәа рмастер Асида Аҳәԥҳа ирыбзоураны акьанџьақәа рколлекциеи адизайнертә ҵкқәеи ргәыҳалалратә аукцион иаҭааит афонд аҩызцәа амеценатцәа. Аукцион аҿы иқәыргылан алотқәа 12. Ари аусмҩаԥгатә аҿы еизгахо аԥара афонд «Ашана» згәабзиара иахылаԥшуа Мирослава Калбаиаԥҳа лыхәышәтәрахь иашьҭуеит. Аукцион аҟынтәи Наала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭа. Анышәиԥшь иалхны иҟаҵоу акьанџьақәа хәба рахьынтә еиҳарак ацәажәарақәа зхылҿиааз Асида Аҳәԥҳа лколлекциа ажәҵарақәа рҟынтәи акьанџьа руак иашәыз шкәакәалеи еиқәаҵәалеи иӡахыз ацкы ауп. Акьанџьа ашәҵатәы азылхәыцит адизайнер Расида Лакоба. Иара ахә ашьҭыхра 10 000 мааҭ рҿынтә иалагеит. Аҵыхәтәан акьанџьа 35 000 мааҭ ҳәа иаахәан. 35 тысяч рублей. Раз. 35 тысяч. Два. И 35 тысяч. Три. Ладно, спасибо большое. Спасибо. Хымԥада, аукцион иаанагоз аԥарақәа зегьы ахыԥхьаӡалахон агәыҳалалратә фонд «Ашана». Ас еиԥш аукцион аиҿкаара аидеиа лтәын аҟазара знапы алаку Асида Аҳәԥҳа. Лыпроект лыманы «Ашанахь» данадҵаала, мап лцәырымкыкәа, аҩганк иаразнак ари ахшыҩҵак аԥсҭазаара аларҵәара иалагоит. Когда ты видишь вот эти восторженные глаза деток, да, которые вот на самом деле радуются, они, несмотря на свою тяжелую болезнь, они становятся с искренними улыбками, с лучезарными глазами. И это на самом деле вот для меня это невероятные эмоции. Я не могла равнодушно на это смотреть, и мне хотелось дарить эту радость и счастье просто бесконечно. Поэтому вот как-то в один из разов у меня возникла такая идея вот сделать побольше вот работ и отдать фонду. Аукцион аҿы иқәыргылаз алотқәа 12 рҟынтәи хәба акьанџьақәа рахь иаҵанакуан. Урҭ роура 35 сантиметр инаӡон. Асида Аҳәԥҳа лколлекциа хьӡыс ишьҭнахит «Ажәҵарақәа» ҳәа. Акьанџьақәа аполимертә нышәаԥшь иалхуп. Урҭ рышәҵатәқәа рхәыцит еицырдыруа адизайнерцәа Расида Лакоба, Ульяна Сергиенко, Евгениа Линович. Асида Аҳәԥҳа уи ахьынӡарықәҿиаз ҳзеиҭалҳәеит. Коллекция называлась «Птички». Нам было важно, чтобы это соответствовало названию, чтобы куколки получились воздушные, легкие. Они добились этого, конечно же, им большое спасибо, в первую очередь за отзывчивость, за неравнодушие и, конечно же, за выполненную работу. Анаҩс адизайнертә ҵкқәа рахь ииасит. Адизайнер Мариа Сергегиа аукцион ахьӡала иаалышьҭыз жәҩангәыԥшшәыла иӡахыз ацкы зегьы иргәаԥхеит, аха ахәара иахыццакуамызт. Иара дзахәуп уцәа иадло. Ахә ашьҭыхра иалагеит 15 000 мааҭ рҿынтә. Нас ашьшьыҳәа 21 000 мааҭ рҿынӡа ихаргалеит. Иара убри ала иагьырҭиит. 21 тысяча. Три, продано. Аукцион азы ацқәа аарышьҭит адизайнерцәа Расида Лакоба, Мариа Сергегиа, Ульяна Сергиенко. Арҭ ацқәа зегьы Урыстәыла еицырдыруа ауаа иршәырҵахьан. Афонд «Ашана» есымша ахәыҷқәа ацхыраара ҷыда рыҭара иазыхиоуп. Ҩаԥхьа уи аҩыза алшара анцәырҵ, гәыкала иадгылеит. Аукцион иаанашьҭуа аԥарақәа зегьы афонд згәабзиара иахылаԥшуа ахәыҷы Мирослава Калбаиаԥҳа лыхәышәтәра иазыркуеит. Аԥара иахашәало иахьа иҳашьҭуеит ахәыҷы ачымазаҩ згәабзиара уашәшәыроу лыхәышәтәрахьы Мирослава Колбаиа. Ҳгәы иаанагоит, иаҭаху аԥара зегьы иахьа иаҳзеизымгаргьы, абжа акәзаргьы даара ацхыраара ҳанаҭоит, иаанхаз афонд ацхыраара лынаҭоит. Иаарласны ажәлар ирзеиҭаҳҳәоит лара лгәабзиара шыҟоу, ҳгәы иаанагоит аоперациа бзианы имҩаԥысып ҳәа, алҵшәа бзиақәагьы ажәлар ираҳҳәап ҳәа. Аукцион аҿы ицәырган убасгьы асахьаҭыхҩы Беслан Лашәриа «Аконфедератцәа рымҩа алеигыло аҩны» ҳәа хьӡыс измаз иҭыхымҭа. Убригьы 35 000 мааҭ ҳәа иҭиин. Зегь реиҳа алотқәа ааихәеит Инал Лазба. Шьҭарнахыс алотқәа хԥа иара ибзоурала аԥшәмацәа рауеит. Ахәыҷы даныхәыҷу инаркны ишыхәҭоу ахәышәтәра иоур, иаԥхьаҟа иԥсҭазаара бзиахарц алшоит. Убри аҟынтә ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Ари уажәы даараӡа нас еицырдыруа адизайнерцәа иалахәуп ари аукцион. Аха сара ари адизайн аҿы уиаҟара исзеилкааӡом, аха сара сзы иаҵанакуа абарҭ асахьеи акьанџьеи ацки сара сзы иаҵанакуа уи аус бзиа, ауаҩы ицхраара, агәыҳалалра иасимволуп ҳәа сахәаԥшуеит. Акьанџьақәа рколлекциеи адизайнертә ҵкқәеи ргәыҳалалратә аукцион еизнагеит 260 000 мааҭ аԥара. Згәабзиара уашәшәыроу Мирослава хәыҷы лыхәышәтәра зынӡа 300 000 мааҭ аҭахуп. Иаанхаз аԥара агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахахьы иагоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ихыркәшахеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аспортсменцәа аиқәԥаҩцәа ргәаларшәара иазкыз атурнир, уи амҩаԥысшьеи алыҵшәақәеи Енвер Арџьениа ианҵамҭаҿ. Сынтәа 22-тәны имҩаԥысуаз арҭ аицлабрақәа рхы рыладырхәеит Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа реиԥш Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рыҟнытә аспортсменцәа қәыԥшцәа. Урҭ ахыԥхьаӡараҿ иҟан Чачантәыла, Нхыҵ Уаԥстәыла, Ҟабарда, Адыгеиа рахьтә иааз. Иазгәаҭатәуп атурнир ҳаибашьра ашьҭахь Аԥсны раԥхьаӡа еиҿкааз еицлабраны ишыҟоу. Уи амҩаԥгара хацзыркыз еицырдыруа азыҟаҵаҩ Аԥсни Урыстәылеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны изныкымкәа зааӡамҭацәа иааихьоу Ӡука Маҳмеҭ-иԥа Бениа иоуп. Ари атурнир иалахәқәаз рацәаӡоуп. Денис Царгәыш, егьырҭ аҿар ирацәаӡам. 20 кило инаркны, 130 кило рҟынӡа ақәԥара имҩаԥысуеит. Аха иахьа анҭ ахәыҷқәа роуп макьана иқәԥо, уаҵәы анҭ азыҭқәа иқәԥоит. Даара ибзиақәа ахәыҷқәоуп, уи ахәаратәы ауп. Иазгәаҭатәуп атурнир раԥхьатәи амш аҽны ишеицлабуаз иаҳа зықәреи зыкапани имаҷыз аҿар. Араҟа қәҿиарала иқәгылеит зыкапантә категориақәа рыҟны иаиааиз Аԥснытәи аспортсменцәа Абазг Феҭаглеи, Осман Зыхәба, Донат Партанаӡе, Артур Кешишиан, Леонард Агрба, Мураҭ Ԥкьын, Сармаҭ Цыгәба, Иснаҭ Арӡынба. Аԥсны аиқәԥара афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Леонид Боџьгәа игәаанагарала, абарҭ зыӡбахә ҳҳәаз аспортсменцәа ԥхьаҟа аперспектива бзиа ирымоуп жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны қәҿиара бзиақәа раарԥшраз. Атурнир даараӡа иӷәӷәоуп, абра есымша иқәгылоу ҳашьцәа Нхыҵынтәи иаауа акоманда ӷәӷәақәа ааргоит есымша, иҳацны аицлабра ӷәӷәа ирымоуп ахәыҷқәа рыла. Насгьы исҳәарц исҭаху убриоуп, абыржәы октиабр 15, 17 аҽны Муса Егзеков итурнир усҟангьы даараӡа аҽарҭбааны имҩаԥаҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳәарада, ҩымш ицоз аицлабрақәа рыҟны иаиааиз рхыԥхьаӡараҿы иҟан асасцәагьы. Урҭ рахьтә зегьы иреиӷьны иқәгылеит акапантә категориақәа хәба-хәба рҟны актәи аҭыԥқәа аанызкылаз Уаԥстәылеи Чачантәылеи рспортсменцәа. Аԥхьахә ҭыԥқәа маҷымкәа иааныркылеит Адыгеиа ахаҭарнакцәагьы. Урҭ, шамахамзар, есышықәса ари атурнир рхы аладырхәуеит. Ваши дети абхазские маленькие в основном, отличаются техникой, силой, волей. Нам вот сегодня мы смотрели с директором спортивной школы Тахтамукайского района Республики Адыгея, удивились, какие приёмы, техника какая у них делается, как взрослые мужчины борются. 20 килограмм, 22, 24. Так, вот. Сейчас и наш тоже будет бороться, вот 26 килограмм, ждём. 16, 17, 18 октября намечается турнир, мы обязательно приедем. Ари атурнир анцоз еилкаахеит иааиуа ашықәсазы Иапониа иҟало аолимпиада дшалахәхо Аԥснытәи аиқәԥара ашкол ааӡамҭа Быџьгәыр Хәытаба. Уи Ҟазахстан ицоз адунеи ачемпионат аҟны иааирԥшыз алҵшәа алшара инаҭеит олимпиадахь ацаразы алицензиа аиура. Уи Шьамтәыла ахьӡала дықәгылоит. Ари ахҭыс идаҳныҳәалеит аспортсмен иаб, Европа ачемпион Рашь Хәытаба. Ари атурнир ацхыраара даараӡа иарҭоит ари ҳраион аиҳабыра, ацхыраара аҳәынҭқарраҿынтә иаауеит. Абри иҵегьы иҵыхны, иҵегьы ирԥшӡаны абри аҟаҵара ҳгәы иҭоуп, ус егьыҟалоит иара. Дзықәгылаз иус нигӡеит уҳәар ҟалоит иахьа, олимпиадахь ицаразы апутиовка имоуп. Лицензиа имоуп. Егьыс уажәы дықәԥаран дауп, полуфинал аҿы иааир. Уи асас дакәӡам, уи Аԥсны ажәлар рзыҳәа, ҳахәыҷқәа ҳҿар рзыҳәа абри ҿырԥшыгас дроуеит, убри ауп. Агәрагара ыҟоуп Гәдоуҭа иқәгылоз ахәыҷқәа рахьтә ишыҟало адунеи ачемпионатқәеи олимпиадақәеи рҟны ақәгылара зылшара зауа аспортсменцәа ахатәрақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеитә литература аԥсҭазаараҿы иҟалеит ахҭыс бзиа. Акьыԥхь абеит акалмык жәлар рышәҟәыҩҩы Николаи Илюмжинов атәым бызшәақәа 20 рахь еиҭагоу иажәабжь Мазультәи амаден ӡхырҭаҿы. Урҭ аиҭагақәа зегьы еидкыланы ари ашәҟәы иагәылоуп. Адунеи абызшәақәа инарываргыланы ҳазлацәажәо ашәҟәаҿы Илюмжинов иажәабжь аԥсышәалагьы ицәажәеит. Уи еиҭеигеит аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Анатоли Лагәлаа. Аҩымҭа иаанарԥшуеит иаҳхысыз ашәышықәсазы акалмык жәлар рҭоурыхтә лахьынҵаҿы изықәшәаз ахырҵәара аамҭа уадаҩи уи ахҟьаԥҟьақәеи. Цәыббра 30 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иҟалоит Аахыҵ Уаԥстәыла асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа еидызкыло ацәыргақәҵа. Аиашьаратә республика аҿынтә аҟазара аусзуҩцәа рцәыргақәҵа Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи ирзыркуеит. Ахәылбыҽха цәыббра 30 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иҟалоит аиааиреи ахьыԥшымреи ирызку аныҳәатә концерт. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббра мза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, уахынла 11-16, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.